Sing sandang raosang itu. Nisung lumakinge Gusti kelawan kawula. Paman Subakti gelah suéca. Sebenarnya gelah akan meraosang. Jadi, Anu, Cokor I Déwa. Kawéntenan panjak beliné kadi mangkin wantah patut pisan. Sakadi aturipun I Paman Agung, kasarengin antuk ipun Paman Guru. Duaning kawikanan beli ngamel jagat iriki ring kahuripan. Mawastu jagat druéné lah lantung. Tanpa kirang. Tur baktin ipun I Panjak mangdané majeng ring anggan beli. Punika awinan. Sapunapi ja baos beli, satinut taler panjak druéné. Mangdané ngamargiang uger-uger utawi awig-awig druéné ring jagat kahuripan. Inggih, Ratu Déwagung. Yén indik jagat kadi aturipun beli titiang, naler kén baos Cokor Déwa sampun kamanah antuk titiang, ten sandang malih duaning kawijaksanan Cokor Déwa ngamekang jagat druéné sampun mulang pisan. Kéwanten panglungsur titiang mangkin rasa mamanah-manah titiang, napi mawinan sapunika. Nadaksara Cokor Déwa ngesengin nauh ring titiang, baudana para manca sami. Sinah janten wénten bebaosan sané rahat jaga katiba ring titiang. Mangda nénten titiang pati taken malih, ledang Cokor Déwa ngekelin titiang baos kadi mangkin. Satondén gelah lakar nyawis patakon pamané, nadi. Udah datang. Inggih, inggih, ledang, ledang. Inggih, inggih. Titiang nénten nawi-nawi, kawiyaktian aturang titiang ring Cokor Déwa. Dagdag kerta jagaté mangkin sangkaning Cokor Déwa sampun masikian sareng kayang kadi atur titiang iniang. Rasa ring pawayangan Cokor Déwa ipun tempur. Napi malih ring linggih Cokor Déwa. Ipun dianggap seneng. Becik jagat gelah sing sangkan gelah. Pamekas pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Mapan sekala kelawan sekala menguntungkan. Ada néné sekala sangkaning sekala, pamekas sepuh batin paman mangda. Panjak kejang, para bekat janem kejang, sumuyut ngaturang sangkaning kejang. Kemawinan Ida Sang Hyang Parama Kawi, suéca nikenin kerajenan, kelarapan, pengubatan panjak kejang, mawastu jagat gelah lemah upah. Tios ring punika menawi wénten bebaos patut kadi ring titiang. Nah, Purwa Penjenengan saja sing dadi pawasan. Suka duka rian sepet kula mesami. Nemu lengkung ada di bumi. Nah, sejawané pengubatan para panjak kejang. Seperti saja jagat gelah tempat sangkaning pengubatan paman. Panjak-panjak kejang. Lalu di paling jari gelah merasa sepet saja. Dadi melehna pengubatan panjak gelah jani. Apa mawinan gelah ngraosang buku itu? Né, unduk upetini sing carani suba liwat katur ka putri. Nah, paman matur, tapi itu tidak ada. Mirip paman suba makin lain. Pamitan uga matur sisip titiang Ratu. Yan indik kawéntenan upeti jagat kuwene. Titiang mangkin matur ring Cokor Déwa. Manut juru raksa sané kapangguhin titiang Ratu Agung. Ring sibak kaos sané titiang amel. sampuné titiang polih tatu ajeng ring sedan agung duéné, sedan abian duéné. Rasa méweh sedan abian duéné, micayang ngaturang ring titiang, asapunapi upeti sané mamargi kadi mangkin. Yén indik upeti banyak-banyak sané kagamel antuk titiang, sampun sami, sami sampun ngajeng ka puri, asapunika Ratu Agung. Manut kadi atur sedan abian duéné sapunika. Méweh rasaipun jaga ngatur uningayang ring déwék titiang napi kalih ring Cokor Déwa. Minab mangkin puniki asibak kangin ipun belin titiang sané nguasa, dayang mangkin belin titiang mangda matur. Sakadi aturipun I Paman Watu. Yén salami uningayang titiang, sakancané panjang rauh mriki nangkil ka puri. Ritatkala ipun ngaturang upeti, setata ipun I Paman Watu, ipun sesampun matur titiang. Sakéwanten yakti, patut sakadi baos beliau, wantah wénten sané nénten jangkep atur-aturan. Menawi ring sisi kami, genahipun beliau. Ané sisi kauh Paman, ané jelas. Sampun, sampun pisan titiang ngwilangin sareng sedan agung duéné, sampun sami panjak duéné, indayang Cokor Déwa, mapaica maweh paling titiang. Nah, Paman Agung. Manut tekén atur di Paman Wurda. Sisi kangin Paman kudu misi. Nang Paman matur, nak kénkén sujatiné. Manutang lugra. Kadi baos Cokor Déwa, kadi aturipun I Werda, gumanti patut titiang sané gumanti damel. Sisi kangin, kauh pasedan agung duén, sabian duén. Manut aturipun ring titiang, nak maka sami sampun patut ka puri, Agung. Maka sami sampun patut ka puri. Ten wénten ring titiang. Upetiné ané damel Paman suba sami katur ka puri. Sampun, Agung, sampun. Yén selahang gelah ring sebeng Paman. Kadi rasa mabinayan. Yén sebeng Paman, yén kepikir Paman. Mabinayan saja atur Paman ring inggih ring langit. Tekén upetiné sané sampun katur ring banyak mai. Yén apuniki kawéntenané, inggih besik ipun Paman Watu. Punika yang masesana punika ka jagat sisi kangin. Tandane sami trepti yakin panjak ngaturang. Yén mirib, yén mirib, Werda sangsaya kabén beli. Nah, Werda masih nyelahkan kénkén anak banyak masih sekali kautang. Bangsa anak beli, kadén Werda kawi-kawi, kautang. Ida pantas kéto beli ngeraos, nyautin minakadi atur tiang. Nah, kéto tepuk tiang, yén kéné sing rasa beli cara setengah negaan wong, tau kénkén beli belus marasa mirib, keneh tiang pang nawang. Ya. Aduh, aduh, aduh. Beli negaan karpet sing ada bongkar beli. Kok tawang tiang pun setengah pang nawang. Pasing tiang beli, kaplok kan banyak-banyaké. Tiang orahanga kéné, beli orahanga kéto, mirib Ida Dwagung ka Pariseda. Pasing kéto pedalan banyak. Ratu Dwagung, puniki sanantuk mangkin, mangda kita titiang lepat sareng adin titiang naler ring Cokor Déwa. Mangkin puniki antuk ledang Cokor Déwa mangkin nauhin ipun sedan abian duéné. Mangda ipun tangkil ka puri mangkin irika raris tetesan asapunapi pawilangan upetin singgih tanah sapunika. Dadi sing kakeneh pun, nah. Wicarané ané mimpin puriné buka jani. Manut tekén Paman Agung, upetinin kejang koné katur ka puri. Kuala gelah muktiang manut juru laksana ada di puri, kasih koné ada katur, kéngkén gelah bingung né. Yén sakadi puniki wicara, menawi sampun kemanten. Sinah, lintang titiang purun matur ring ajeng. Sané mangkin, ngiring caketan puniki. Pungkuran malih ngiring maseselah ring kawéntenan peti. Menawi sida sané singsal, mangda parisolah. Mawastu napi sané atur-aturanipun I Panjak, nénten rauh mriki ring griya. Sané mangkin puniki, ngiring beli kasarengin atur ipun I Paman Wali. Ngiring cekap malih, pungkur wekas, mangdané sida maseselah mrika ka sisi kami. Tur kasarengin antuk tanda mati dan mati. Disubané kayunin beli. Dadi bisi kerabda déwa. Api pudian dugjagan masih tersing raga. Déwi suba liwat, nah, Paman Lombok. Wicarané suba liwat, tepang suba liwat. Ragatan mundur. Jani gelah ngutus Paman. Gelah jani gelah panjang. Pang sing ulah laku, sing ada katur ka puri, suba maosang mah katur. Yén kepuan jani, apa pun ada di banyak gelah. Yén sampun tel wecanan Cokor Déwa, nitah titiang napi malih wau tedun mrika ka jaba puri. Dadi atur jiwa pramanan titiang, katur linggih Cokor Déwa, atur saktian titiang Ratu Mapanjak Cokor Déwa. Menawi sané mangkin, sampun sida nemu gelah wicara dulu sané kapertama. Sané mangkin, mungguing wicara sané kaping kalih sané sida katur ring ajeng. Menawi beli kantun éning, duké riin beli masemaya, kasarengin antuk ningsipin beli sané magenah ring jagat Daud. Pacang nyikiang ipun minanan makakalih. Pianak ipun kasarengin déwi ipun ring jagat. Sané mangkin, pianak punika ricikan. Disubané atur-atur déwa betul-betul. Dadi marep beli mukletek ini. Buang dasa tiga nani suku bintang. Apa passwordnya tuh? Puri ini itu di Bawah. 6524. Kerja pun Ratu ini mau tahu. Wastu, icening ayu, Paman Werda, Mémé Atin gelah. Sing karuan, apa dulu, Pak Yusuf? Ini awinan, mapan, uling kini, pemekas, sering bagus, suka dan pamayan. Lawan musik ini, hanya ada di dapur Paman. Mangda tan lugra titiang nglangkah. Yén tan iwang antuk titiang marna jago. Cokor Déwa. Arsa gumanti Cokor Déwa pacang nyangkep Ida Hyang ring sesuunan titiang sané wénten ring jagat Déwa. Jagi atur kawéntenan jagat Déwa. Tapi kali, tapi sampun. Agung. Mangkin sampun wénten, jagi atur nénten labda, sampun wénten ngadeg-ngadeg, wénten anak pitu ayu ring jagat Déwa. Wiwecik Ida Hyang. Oh, katur ka jagat Déwa. Aji ring semah titiang sampun kutalan. Mugi wastu titiang nénten sing kacakra antuk wibawan dosa. Yén Buat atur pamané. Mula beneh. Nah, kuala. Di belanjani aksamang kukudan gelah. Kén mawinan. Mapan putran gelah cening bagus. Suba maraga duur, bin manik buang pasti ké lakar ngentosin juga gelah. Madak nata ngawerak di jagat. Yén buat catur warna, manut tekén paman pengki, itu dia. Nah, apuran. Kita jani pianak gelah putran Rani, lakar utus gelah tunas aja. Aji, sampun ipun taler ipun. Yan kadi asapunika baos, Aji sampun ipun taler. Minab puniki manut sakadi tendang kaluan. Parindikan patpat pabalih niku punika sané mangkin. Titiang wantah ngucap ring sajeroning brahmacariya astana. Sampunang jagi pacang nunas saja. Yan sampun pituduh aji, yan sampun pituduh mas. Minab jagi titiang ngungsi sané mawasta anangkan titiang sami. Luwih kadi matilar juat mandi tiang rikakal lagi mabasa sampun. Sira malih sané mirip mati. Jadi astun wéntenipun i Paman Werda, wéntenipun i Paman Werda. Kemawon. Taler wénten sura-suri jang resti bakti mangda prestadi karo sekati mangda sané. Mangkin, mangkin, dumun Ratu Agung. Rasa kagiat titiang miragi atur Cokor Déwa ring Ida Yaji. Punika wantah déwan patuté. Sadurung Cokor Déwa pada kakung ngentos linggih Ida Anaké Lingsir, patut asiki Cokor Déwa madah-dah dumun. Maguru-gurun Cokor Déwa dumun. Kekalih Cokor Déwa patut tedun nasi panjak-panjak duéné saking gunung ngantos pasisi. Mangda nampek Cokor Déwa ring panjak-panjak duéné, tatkala nyeneng agung raris, mangda sida nemu gerang bakti kalawan suécan Cokor Déwa. Ida déwan patut kebagian. Sakadi baos Ajeng Déwa Nurul Patuti. Satondéné Déwa nincapang kagrahasta. Patut Déwa nglarang brahmacariya srama. Sakéwala Papan pisaman Ida Anaké Lingsir. Semaya Ajeng Déwa kasarengin antuk prinsip Déwa di Jakarta. Mula tuah tatkala nyangkepang Déwa. Kasarengin antuk Ida Arif Déwa pamit saking Jakarta. Nah, sambilang aja. Sambilang Déwa ngraja. Alun-alun mesadu. Nyinawang saget di jalan Déwa kacunduk. Luwih kadi madu berau, raos duéné sampun sampun. Pasti sangkan pengenan Ida Sang Hyang Tama Kawi. Sangkaning pangrastikan Ibu Tanah. Mugi wastu prasida labda karya sidaning don. Indik pamargin titiang kapertama wantah minasaja. Sané kaping kalih, mugi wastu titiang prasida kacunduk kalawan yati sané pasti. Apa mawinan aji sarat? Utus Déwa nunas saja. Nunas saja itu sadélen semua jenis kesetaraan. Itu ada yang mahayanti, matur dama, itu jenis nunas saja. Sangkan meled aji Déwa, satondén cening lakar ngisi bumi. Patut bekelin ragane Déwa manut ke kata, kata Déwa. Makudang galah aji baos ring titiang. Luwih kadi munggah ring sajeroning sastra tingkahning suta manuting bapa gawé nyuman tingkah. Asampun ati keri kelangan aji. Asampun ati keluarga nami luwih kadi paksi kelawan ini. Mangda prasida titiang itu ulun sakadi pamargi. Nah, pamekas. Ané nganggon gegelarang isi gumi apa? Asta Brata. Catur Palawita Prabu. Aji peperangan, antuk Aji Danurdara. Aji Danurdara. Benar. Sangkan isi gumi, gumi dengan dia nganggon balé anu lajak. Yén sampun kaluir kadi tirta sanjiwani sampun kenal. Titiang wantah dadi nengil. Sampun nampi baosan. Mapan sané mangkin sampun makasami. Ngiring malih ring purian kinten. Sampun nampi pamargi. Sadéréngipun mamargi mangkin masih Ida Taraka. Ibu Bang masih setone di Dewa lakar lihat. Nah, terus lah situasi. Malah pang sing disangkanin. Boleh cening majalan, tan nemu rayu di jalan. Yén sapunika wantah katiwakan dening Dang Bhagawan sapunika kawan aji. Sakadi baos Ida Hyang, mangda prasida taler titiang nunas panugrahan, nunas ica ring Ida Hyang. Nah, kau kan jalan. Nah, Paman. Terus, terus. Beda, beda, mriki satu, Mang. Ada apa, persiapan? Ya. Jani kéné jaman mapan suba puput bebaosan Ida Déwa Agung, ané katiba kén adi kén beli, jani beli tangkil-tangkil ka puri. Jadi mapadat, Bang. Dia punya sifat. Malu. Kemudiannya tadi kén ukuran beli. Oleh ngagak itu mana? Jani sing pagat nanti dari beli bang malu. Niang kenyang, duit tetangga, duit. Nuwuhang rasa-rasa nyangkung lingkungan upeti ini, sing ngatur naik ke puri. Nang berlengkap penuh. Undangan Gianyar Timur. Ada Samprangan Selat. Bukit Batu, Cakor, Panuratu. Ada nak korupsi apa sih? Yang pancen udah butuh, no. Jadi beli salah tampi. Salah tampi beli. Dijani salah tampi beli, beli jan. Tujuh bedone dini ulung. Mang kena beli. Sing tiang dadi ngangon tujuh, angon siku keni tiang kén beli. Yén malu, yén kanti siku jalan kekengken itu meneh. Hah. Diolas tiang ide kén beli nah. Yén ajak mapitung apa dé nunas pican Ida Déwa Agung. Da isin né dini betén né penék menék. Pang dadi ajak ngraos ngwilangin kénkén né patut dibeneh. Yén beli nyalah déwék tiang ngraos kéto. Mapan tiang lan suba maan. Maan tiang suba adu ajeng kén juru raksa né madan Gedan abian itu. Sing ngidang ngorin tiang kénkén benehné, kénkén pajalan. Suba ngerti beli. Oh, suba beli. Suba. Nah, ya suba beli. Dia tulis pesugihan yang aku ninggalin. Ada mondok sangkan, dia budak pantai, lah usaha pengawak. Nah, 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 tuh, dong lo beli jani ngeraos kéto dia piané. Sing tiangin beli banyak-banyak dini di wedang puri ini makejang ngop kén kesugihan dia. Kanti meriah, tetrak peninggal. Apa gegaén beli? Apa manadep gitu nih? Dadi maklar tanah di Bangkawang. Oh, maklar tanah. Nah. Sing dadi ini kita di maklar tanah. Dadi maklar tanah, kita sing kéto beli. Kanti kudu negara, negara beli tadi. Nah, ya kéto, dumadak, dumadik, usahan beli ditu, ngalih pipis, ngalih kasugihan, ngaé kaluihan déwék padidi. Mudah-mudahan sing ada nak padi kéto di dukuh Dembri. Mudah dia besar di dukuh Dembri. Udah salah tampi aja ngeraos. Asing apa aturan ring Ida Anaké Agung sing katampénin kala murda lantas mabudi rianti kaping déwék. Ah! Antos, apa pamales Agung dadi jeg praga. Praga. Lalu, kades apa kaku né? Yén Pak Bupati sing mungkin kaku. Suba tawang ya, aku bujur. Mbok, Mbok Sari, Mbok, nak para bedori né nutup. Ini apa? Ke jalan masih lengah-lengah, ini Mbok lingkungi. Ijo ngalih, Mbok. Ke peken, ke peken Gianyar. Wih, temu Mbok ngalih. Enak. Sing ngajak-ngajak kan tadi, Mbok. Penting kan ke peken Gianyar, Mbok. Aduh, lo, jak dong saja. Mbok mau ke tengah? Ke tengah. Isi men, kalau becek, sebab jaket di dhuwur, ngono. Adi bisa gitu, Mbok? Aku ajane tuh. Aku ajane. Oh, menék lift kéto naik. Kéné basa sai ngoyong di padukuhan, ngoyong di pondok. Kenapa mau mecek, bikin ini tuh banyak berjalan. Sing kéto, nak ada, nak itu barang, ya barang, nak itu ya, nak ada dulu, mau barang di sini, mau kami ada, kami awal ada di sini masuk. Mbok ngalah jogging. Kéto suba, Mbok. Pikantuk Ida Anaké Agung pamekasné wasa-wasi jagaté dini. Menyet buin ngelah tutunan, Mbok. Bener. Ah, Mbok da nak didian, Mbok melali ajak, nak tiang. Apa mangkuin sangat tuturan tiang. Pamekas ada ngelatasi raga dini di padukuhan. Yadiastun ada di désa di gunung keraos. Sakéwala liang gardika manah tiang sing tuturan tiang. Diri atas sayang, Papa, ajak ini. Kadi rasa wareg tan peneda bungah tani nganggo kelapian. Tepang kayang dadi tiang gedé, tiang lempang dulu, pang sida ja tiang dadi anak ini ajak aku. Kemudian kayang Halo, demen lo. Lo demen lo. Lo nak mula sayang lo. Nak mula mabinu sayangé bapak ini lo. Sing kéto, Mbok. Sing dadi Mbok ngeraos. raos buka kéto. Yén ira rama sing ja taén lakar mabinayang, ya lakar mapianak. Patut bana. Iraga masih dadi pianak, pang kena ban nglarang ané madan putra suputra. Dijané man patut. Lo gedé gén mbok. Panganggon lo setata melah-melah. Kok né jelék-jelék, kok yén suka jelék, yén suka kaya asma jelék, ah. Sing ja kéto, Mbok. Pamekas arané cara jani. Sing dadi nyentuh jegég di goba dogén, Mbok. Ané paling melah, jegég uli di tengah, malaksana ané luung. Titining ragané mlajahang padéwékan, tekah mungguh ing kecaping sastra. Taki-takining séwaka guna widya, ruang puluhin ayusa, brahmacaryasrama wilarané. Dinu ceniké, dinu bajangé, patut setata mlajahang paukudan, cara yélalang, di bajangé dinu kunan, mula di pajak mangan, da ngitungang mabinan-binan, lan di bareng-bareng apa patut bareng, Mbok. Aduh, pesan dulu. Yén kéto raos dulu, Mbok, tuh kegedéané jelo nak Mbok jelo kan. Kéwala do nyensut-sut, untung déwék Mbok pang bisa masih Mbok cara luh, nah. Jalan bareng-bareng melajah, Mbok. Pamekasan. Bisa udah sudah tangani. Jani kadén purnama, Mbok ngesap suba. Galah pangemaya raga lakar matulak wali ka pasraman. Ada pesan, lo. Pang ada nang atur nang sekar. Jani malah bunga, jani aja ke Tegal, malu, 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 malu. Tinggal ada, Mbok. Yén dia mauné kadi rasa, liang saja paidepané adané dini lantas dipenuh. Inggih, Mbok. Suba ngaman apa, Mbok Prana? Kalangan kalih bunga. Nah, ini Bang Bang ini, ini ngaman bunga, bukan ada tadi aku. Bang Larang. Yén suba iraga bisa nyaga, kaluihané pamekas dini di tengahing alas, iba buron makejang nyak di bareng-bareng. Makejang-makejang diajak timpalné iba buron, jani basang iraga, buron bisa makejang-makejang ngajak timpalné, apa buin basang iraga manyama kéné manusa. I manusa ngelah ané madan tri pramana, patut bisa malaksana kaluihan. Iba buron gén ané ngelah dwi pramana dogén bisa malaksana luih. Nah, jangan laku kabéh buron. Mbok. Ini laku, Mbok. Ada bunga bedik. Bedik kok bunga jani nak sasih, sasih pertama bunga bedik lah ini lho. Ini, Mbok. Ini apa nih sih, kakak pekal? Jangan ini nyalonnya. Jani majang orang lali. Moran malu jani ini jadi apa lah? Rasané mémé jam di kaon ya. Sing kuwi nang orang kebetulan. Apa di pondokné. Méh. Itu tuh, Méh, nah. Méh. Sing dadi pedih-pedih. Ah, yang menék bensin itu pedih-pedih. Eh, naik darah, sing dadi pedih. Awang ni, dia pasang, awang ni. Luas, luas, luas. Mai malu. Apa mai-mai? Apa dong? Jangan ada Bapak Bupati. Ada Bapak Bupati. Halo, Bapak Bupati. Nganggo baju setel. Jadi gitu. Montor juga liu né pas lagi anu Bapak Bupati. Sama mémé. Halo, halo, nak gua gaé nengok anu pasar baru rumah. Pasar baru? Oh, tuh belum makin bagus. Nak pedih. Oh. Lu pedih. Main, main, main. Nyén sesai kenyang pang sing pedih pasang. Nyén ke pedih anu, Mé? Nyén nanang nyén. Gak gengsi nih, Bapak. Nanang nyén. Gak gengsi nih, Bapak. Nah, baik, baik, baik. Eh, siap. Yang dia nulung ini, baik. Pasang jangan aduk kayak di kolon ya. Ini aduh. Ini maduk kayak. Ya, ini lah, soman, ini apa lagi? Baik aja, kok nganten. Nganten. Kok nganten, ya? Ya, kok nganten, tapi kayaknya mau pecot, mau nganten. Eh, apa mau pecot? Eh, ayo, macam, macam. Eh, eh. Kén, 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 kén. Tenang, mai. Mémé dia akan nulung, mémé ke Grémé, semuanya cepat dalam, dia, mémé. Aja mau keluar, sini. Nah, apa selesai teman makan. Kapan jenenge? Ini, Bapak. Hilang semangat teka sanjot. Hilang sanjot teka semangat. Nak ijo perjalanan papan ini, kawan. Wéh, Déwa Ratu, kénkén lah mémé ngajak selesai, mudah panas, takon tadi mémé ngajak bubuk. Aku ajak bubuk, sing ajak bubuk. Nah, itu mémé tuh. Ya, ngomong tuh suka nasi, nasi apa suka kayak mémé? Nasi apa kayak mémé? Nasi mebet capcay. Nasi mebet capcay. Lunghai. Lunghai. Gunung Bangke. Eh, Lunghai. Sing ada apa? Sing, nih, kau nyén kayak nama nasi angkep di bapak malu-malu nyén, nah, mémé mau peki, mémé nyén. Nah, kok kan yang pesawat? Apa pesawat? Pesawat di kirim kamu ke dalam bumi. Dah. Kirim ke dalam bumi. Kok kan setok nih, kok udah ini. Dah, dah, dah. Bang seger, dia terus tiang demen sané keneh tiangé. Ngidang ajak mémé kan tuh pedih-pedih. Eh, jelas mémé nak. Bang sing pedih mémé, alén-alén mapan pedih. Ih, mémé sudah kan kayak nanti sini kok. Iya, berarti panak, bang alén nama siapa? Kalau mémé alén di bako. Iya, pokoknya bang kenal kan kami. Di bako nama mémé. Iya, iya. Kalau mémé. Baik, bapak, bapak. Iya, malu. Nah, iya, koné bapak. Oh, ibu, mama pilih mémé. Ibu, lu pilih mémé. Tadi depan. Oh, iya, pilih mémé. Betul. uling punika. Ada bapa uling puni. Wah. Mending tiang ngelokin nyama, nyama ini. Oh, ngelokin nyama-nyama. Ngelokin tu, ajak murdo. Oh, ngelokin nyama-nyama. Nyama ané kénkén nelokin beli, ané bajang apa né janda? Nyén, malu nanya bang, malu bapa moto. Lo, nawang, kok né lo. Kénkén, kénkén. Né tandané, né nak cemburu. Ni ratu, betua-tua kéné, ni cemburu né. Déwa, ratu. Kan si cemburu. Nah, tiga, tiga, yang cemburu, tiga. Ini dong benar, ini pakai pisang, pisang itu dia, lo ini punya mona ada wong dalam. Oh, lo en bapa, yang mona dalam. Mana gelem? Méméné seger, tuh kedelokin beli. Sing, nak nyelok, ngelokin nyamané tiga, terus apa? Lo itu bukan baik. Oh, sampean masih. Oh, dia masih, Yen. Akrabin doang dirako bayar. Kema, kema apa? Datang bang sebang ke kita. Kema apa? Ada kau itu, Yen. Ada kau, anu, Raden Gusti, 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 Gusti itu, ah. Oh, Gusti itu. Au. Dono. Yo, yo, senang. Si Barat ni kedong, ah. Aduh, lo entah apa? Hah? Ini yang pengen kami. Itu, buat tua-tua udah bawa petik-petik, wah. Nah, yang iya petik itu tawang gini. Siap. Iya petik itu tuan anu, iya cinta. No, cinta. Ada, ada, ada. Wah, benar kalau semua, nak uyan cinta, kena ini, lah, kalau ada. Wah, wah. Wah. Nak blok itu, itu. Paling-paling. Aja sing bakul moto pengen beli rumah ya ketemu. Ini ya tuh sing tresno. Yang ngomong cara gini cinta ya tim kampung. Artiné né madan puber, makere malinggih di rong. Mbok, ini seger terus si bapa aja ini, ini. Oh, mau dengan itu. Yo kasih ngidang saking bapa. Apa nih ngawin apa? Luk bukan dan apa Bruno. Oh, nggak ketemu pertama ngajak ini, ini, ini. Ini Dewa Ratu. Ah, ini Bajang. Kalau nak Bajang, kalau Tiga, tiga ketemu bapa nih, kok. Bapa, sing ketemu kanti toko sakit. Ah, sebab itu? Tadi bandingnya ke sakit, makan minyak ke apa ada ke kejeroan pura. Ini dia makan minum ini. Jak foto ini, tapi kok anu, cek ke bawah ini. Cek aduh. Ah, cek pangus ini tuh, Pak. Dengan bapak, dengan bapak. Ah, kacang, bapak. Mau dampingan, bapak. Iya, bapak nulih, iya, ngengen geni, ngengen geni. Bapak. Begitu, begitu, begitu. Begitu, begitu. Oleh bapak ling dori, bapak jalan di luas. Oh, luas perjalanan. Ini muan. Ah, muan, muan, jadi muan. Oh, jalan luas, jangan mulai luas, sedang. Luas mau punya. Ah, berarti. Ngardanang luas. Sangkan nyak luas tiang buka uput. Niki sangkaning ujan beli né ngranang. Ujan beli. Ujan beli né ngranang. Ujan né ngranang ya, Bapak. Ujan, oh, ujan. Bapak, Bapak nak mula ujan né lho. Ujan né, Bapak. Ujan. Ujan apa punya gitu rasanya nih, apa? Né kan setok né luput di sini. Anget ada segar. Yang sing né dong. Ya, tuh, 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 ayam sama. Tuh, apa? Lantas untuk sang ingat, awak, aduh, ya. Gedé, gedé, tua di Gianyar. Yén mani mati di Gianyar. Nah, jani. Sing kremasi. Kremasi, kremasi. Jani. Nah, itu kota Gianyar. Nah, sing kéto sing. Ida jaga membela jagat Gianyar. Yén sing begitu né batis né Wanjengro, nénénan asam urat. Kok itu jengkok asam urat, peteng-peteng masih berapa grade? Di kumput né dhuwur yén to, ya nénénan kan yang awak aja ngerasa. Nah, nah. Nah, kalau anak senyum, kéngkén anak senyum. Kalau mama gelut, kanggo. Yang penting ngundang barang-barang sih kita mah main lalu kok. Main, main lalu kok, main lalu kok. Jadi, tangan lemah. Saja. Ah, saja, saja kok. Né suba mawinan tiang gegesan ngalih mimi ngajak apa? Sawiréh suba panemayan tiang lakar mapamit, jangka temu dan ditangkil ke pasraman. Mara gedé tiang mara. Bin, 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 tiang ke pekan, ke pekan lalu, bin, telah bunga tiang ke pekan. Kéwala kéné. Seneng mah déwék aja. Itu masih seneng mah déwék aja. Yén dadi ban cening dong dadi contoh dadi tetuladan. Bangsa mémé bapan cening, empat mémé rumah. Nah, sapisané tiang lakar mausaha malaksanané becik, malaksanané melah, kéngkén cara kula bapa. Amun ketimbangan, mikir diri dadi anggo, mikir mesin dadi anggo. Kalau dia mati-mati, ini ngajak bapa ngelemekin tiang. Iya, mungkin ini lapangan ini, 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 ini. Masih. Iya, orang. Nah, yén begitu, bapa ngajak ini melah-melah ini di pondok kan kerja kan panggil kamu pakai sama mau harus yang ini. Apa kau bilang? Apa? Iya, beliau, bapa ngapa-ngapa. Nah, mau napa ada yang, ada yang, ada yang, ada yang, nah, ada yang, ada yang apa nah? Nih, lo yang lihat, lihat kan rumahnya. Kalian ya dua, lihat kan ini. Nah, nah, ada yang, ada yang, ada yang. Tresnani bapa dan bidan yén saget iraga ada nak semua, teman cara bapa ngajak. Saja betul, betul. Apa ada? Masih demen ngajak dadua. Lanjut, ah. Jangan, jangan. Ida. Yén sing tuutang angsel kapel. Yén tuutang jaruh. Jangan viral di media medsos harus. Aduh. Demen ati jani té cecuk ati nalé cecuk meli sebet siman. Ojo ngridit es siman. Apa kanu gitu? Nih, bola kaki aku ngoyong di Gianyar. Bumi seni, man, lantas sing raga ben mengapresiasikan seni cara jani lantas malung kuduang tiban tengah pragina ngoyong. Ya, Nyoman Covid. Meh, kayak bapak-bapak, ibu-ibu diajak, "Nduk, san itu." Awal dia apa kan gitu? PPP sing cair. Demen ati dadi pragina kan iki, mulane demen ati dadi pragina. Makane di Gianyar jak kalih jak karo pragina 99% warga Gianyar jak pragina. Tapi mau kawin ini demen ati dadi pragina. Terus mangkin ampun yang biasanya menghadap Bapak Bupati, Bapak Sekda, Wakil Bupati. Jak kéweh pasti harus sekali jadwal. Karena kesibukan ragane melayani masyarakat. Kéweh. Jani mau bating, Pak Bupati menghadap dia. Untuk semua Bapak Bupati, sampun micen galah ngatur ayah niki drama gong legend dulu. Biasa drama gong pun lingsir-lingsir. Ada apa ngayah nih, dia pun di mau mapayas, mau penjelap, mau mapayas, boleh aura lén. Semangat, Bang. Kayak aku bau parfum lén. Yén bau parfum kan yang tiang ngandel bau parfum niku. Uli bau parfum kena kena umur seseorang. Yén ada nak alit, yang mau masuk SD lah maksimal bau parfum ini paling banter ya kapur barus. Ini bodoh. Yén mau masuk SMP, SMA, ABG lah, usah dikit lén. Bau parfumnya pasti keras, menyengat. Selat 2 kilo, Bapak. Casablanca. Gatsby, Bulgari. Keras-keras. Nah, yang sampun tadi ibu-ibu, iki dan aja, oh, parfumnya sios, pasti lembut. Turun kembali ke alam. Mungkin Bu Dayu, awak bersih, lén, oh, parfum balik ke Senana. Sepatu. Sempiri. Pakai lembut-lembut. Nah, ya kok melingsir-lingsir, kadi pragina drama seni wénten aja, di belakang itu. Oh, parfumnya sios, keras, menyengat. Balsem. GPU. Boreh. Aku bene suba kanti umur 80 tahun sing dan tuun uling kembali. Bin ngerasa mangsit. Aduh, kawula kénten iraga ring Gianyar, terus namanya pisan semua ring Palungguh Bupati, Bapak sami, ampun ngicén galah niki malih seniman-seniman luwih berkreasi. Iki mula jati yén mula seken-seken iraga warga Gianyar pasti akan berterima kasih. Pokoknya ya punya seni langgeng aja di Gianyar, cek aman, pasti aman. Udah sih gitu, rumah sakit baru. Gratis gitu. Sira kayun gelem. Terus sing mayah nang kéténg, apa KTP kan gratis. Pasar baru. Alun-alun, wih. Pidan nak lén. Menyengkar alun-alun pidan lén. Munyi. Jani lén, batu barak. Jang barak, lampu barak. Jang barak, makanya Gianyar makin sareng sami jang barak. Jang. Mungkin ini karpet kayak baju sekan gong kan barak. Kayak baju pragina barak. Lu nih udah bilang tadi baju pragina mau kelusan. Ini udah mau nanti ngatur kaya. Soalnya ini, Bu, nyamuk, Bu, lah nyamuk mesin, udah ngatur kaya, berangkat mau duit, nang doken, pulang itu ke dia punya, Bu. Nah, nih. Hop. Hai. Berasa. What? What? Ci. Ini ada. Ini lagi mau ikan, ini ampun, mau ikan, asal pun ini aman, tinggal, Bu, yuk. Sudah, no? Ya, gimana, tuh? Iya. Apa tuh? Halo. Halo, Bali, Bali, biasa, Om Swastiastu. Boleh main. Wis. Nyak gitu bungut sini. Bungut ngaleng dianya. Oh. Leng dianya orang nyak gitu. Wih, iki tuh nyak gitu nah. Titiang nunas ring Ida Dané sampun nunas nutnak kénten-kénten nggih. Iya, itu. Mau kebluk-kebluk gitu. Iya, itu. Puan kejadian. Nggih. Kukur ini kebluk bungut kupah-kupah maksud gede. Sing kok kukur ini kan anu bungut. Ada di namanya muni tulis itu ya. Apa? Apa ada gitu? Hah? Apa ada gitu? Tawang. Iya. Si buat tawang lagi ini, Ji. Itu tepuk deh. Apa tuh? Serangnya. Bungut serangnya. Dia jalan-jalan sekali ke Senggol ya. Tapi nggak boleh bawa HP. Aduh gitu. Aku ingin mata yang bicara, bukan jari yang mengetik. Jangan kenapa saja mendingan, eh? Cukup jalan-jalan saja, nggak usah berlari. Tapi gitu. Karena cinta kita cinta perjalanan, bukan cinta pelarian. Tuh, Surya ibu-ibu ini lalu. Ayo, Ben. Iya. Surya. Oh. Surya mau kita nyemak pater. Ngatel buat. Nah, bupati kan kok hijau. Tahu aja di hijau tuh. Iya. Artinya DPP segera akan cair. Ini cara cair, cing elak-elak hati kan, cing. Cing aku kan, cing begini ning Gianyar. Tampil jadi dalam hari ulang tahun kota Gianyar. Palingan cing begini tuh, boleh tuh, aduh, jang lah, hati jang aja. Jang aja lah, hati. Boleh, udang, boleh. Boleh udang, cik. Mungkin udang, jang. Aduh, lap jaju mah, lu pedas ini udang. Sing nawang. Apa? Ini pakaian dinas nih. Lain macam mana? Maksudnya, apa sih bunyinya? Maksud sih gini. Bapak-bapak, ya, Bapak Bupati, Bapak Sekda, Camat, tuh udah nggak pakaian dinas. Si wah tukang tumbak, petani kelen nggak pakaian dinas, ajum nih, Ci. Camat takon gini, Ci. Apa takon? Aman saput baju udang apa nih? Pakaian. Aman, itu dong maksudnya. Betul, betul sih. Baju. Ya, wah. Udang. Dinas, eh. Bukan pakaian dinas, eh. Pakaian dinas nih. Suci deh. Nah, aman saput baju udang. Oh. Itu dong maksudnya. Pakaian tuh. Pakaian tuh. Oh. Aman. Berarti sih nunan aman. Baju. Jawa, eh. Udang. Tidak. Terus itu pakaian dinas ya dari itu. Apa? Itu madan pakaian titengeki. Itu nih. Wah, apa-apa udang kita udang itu daging. Sep. Langsung ngomong. Iya. Pirang aja Pak Bupati. Hah? Ini kok, kono ujang. Teleponnya. Tut, Pontok. Ayo ke kantor, Tut, mak pakaian. Pak Bupati nelpon sih gitu. Oh. Ini kene sih ke kantor Bupati. Oh. Begitu. Mangkin dumun jang nyiapin, kene dumun proposal. Ah, pakaian monto sing mesti proposal. Lemak kan? Oh, sing perlu nganggo proposal. Sing. Sing perlu langsung. Langsung ke nunas. Oh. Ceno. Ceno. Wih. Pak Bupati ngicen. Oh. Pak Wakil masa menang? So, iki lho. Aduh, mak pakaiannya, Tut. Bensin. Dua cuma pakaian. Pak Sekda, wé. Iki Pak Sekda. Masa Pak Sekda menang? Sing, iya, Pak Sekda satu kawin kena gajah. Seken? Iya, kena kadén cicangin. Wih, hijau. Pesake. Wih, kena itu. Apa? Penataran Agung aja onya ya, aku mau puspo. Oh, gitu. Oh. Sekarang aku gitu dong. Pesake. Oh. Oh. Artinya Pak Sekda ngicen. Pak Bupati ngicen, Pak Wakil ngicen, Pak Sekda ngicen. Lu, man. Pak Ketua Dewan masa menang? Oh. Tut, nak pakaiané, Tut. Hah? Ulian ci nyacat udeng cang ben mani pat cang maan pakaian. Lo, kadén ci nyén. Oké, itu tadi itu. Pejabat di Gianyar baris-baris. Oh, terkenal tuh. Oh. Terkenal ya, pokoknya ngelamun membangun, ngelamun mangkin seni budaya cak elah. Oh. Tidak dipersulit. Jadi saya bilang gitu. Wah, ngomong, Ji, ngaca dia, Ji. Caglung benang lah, udah cuma. Udah siang lewat sini. Ini lagi duduk. Sedangkan mengaken nih, pas Bapak Bupati, tot, akan, akan igel, ulin, ulin nih. Ulin, udah kebur, udah ngecek, paling lunga kabur, gitu. Oh. Udah, udah, udah. Kaki, yang udah nih. Yuk. Ulin, ulin nih, lo, lo. Oh, masuk, udangnya ke Labuan Nyanan sore, pengkling, langsung setrika. Langsung, lomba nih, ulin ya. Coba. Si cuci, ada cilok ke kelapa, rumah. Aduh, iya, nu biji ke kelapa, rumah itu sudah di pencemaran tuh. Oh, gitu. Rumah mesti cuci. Wah, apa mesti cuci? Iya. Ada, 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 ada. Waktu cang mau pinjam ukuran cang rumah, waktu ya cang manyus, manyus. Iseng delokin kalau mesti cuci. Udangnya boya kering apa sing? Seret, tepuk cang, di mesin cuci udang kan. Engkén udang, Ci. Bos lengkap, maduk lah di mesin, ya, cawet. Udang itu, baju udah di mesin, aman celana kayak cawet gitu. Mau gulung, wah, ben, cawet itu orang, ben, udang, wah, di mesin. Kok itu kering? So, cang mabayas, mak, udang. Lo masih? Oh. Oke. Seret, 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 seret. Langsung puspa ke sana. Hah? Set. Nek bungut, set, langsung puspa, set, tok. Puspa nih, nunggalan bayu sabda hidup. Seret, cek ngenah, oh, cawetnya di hidup. Kilit cawetnya di hidup. Aduh. Dia pikir, Cak. Gitu? Oh, taruh yang gurun, Cak, ini. Oh, ampu itu. Prajani kepiang, kepiang, kepiang. Nah, langsung dia maca udang cakar suang siapa nas. Tuang kasih sama udang ya? Oh. Boy, ya sekarang. Asli nih. Iya. Tuh, cek, cek, tuh. Oh. Buaya ulung ini mati. Baca, Ji. Sikat WC cang kéné, Sa. Nas, padahal kita sikat WC. Gitu. Nah, Sang, ngono kae. Nah. Udah nggak sino di kita, nah, Sang. Bang Nas lah nggak sino. Waduh, beli baru lekat, dong. Itu mencanyi ngajar tuh seni ini di Gianyar, pengawal. Ngajar kan seni dan budaya yang ada di Gianyar. Oh. Udah marah ada dong. Lo cing aku nak uling Gianyar, ya ci sing bisa ngigel. Gudang seni, pabrik seni di Gianyar, ci pun bisa ngigel, ci bisa ngigel. Sing bisa. Ada. Bu. Cing aku tuh ciling Gianyar, ngigel sing bisa. Minimal aku harus bisa ngigel, dasar ngigel, gitu. Oh, gitu. Wow. Apa dasar ngigel itu? Yé ngigel nak muani dasaré baris. Oh. Yén aluh dasaré lébong. Anyam Brahma. Anyam Brahma. Oh. Si baris bisa. Ada. Kang udah uji, ngigel baris. Baris sekan ke pengawang iki, baris ke wangi. Itu tari prajurit. Betul. Bang semangat. Baris tunggal. Aduh, aduh, aduh. Si Ujang nih. Kan ngeling, ngeling. Oh. Ya. Kulingsir. Ngeling, murah hati. Ayo, mesti nyepak, berapa mau kompiang, nyepak. Nyepak. Kena nyepak. Tapi dulu lagi. Oke, nuwun. Tapi lagi. Ulung ya. Tenang dulu. Cing, jangan busan. Igel baris, jangan aja di sini, budaya. Igel dah busan. Eh, aja igel tuh. Igel apa? Baris. Wah. Igel baris tuh. Baris itu. Baris cara dija tuh nomplok-nomplok nah. Igel baris tabrak lari. Aduh, benar bojo. Ajak dado neteh jelema seger-seger. Bangka cang énggal nak kéné né. Nah, ampun. Terus, terus, kinci kéné jak cang jak. Ya, gleng-gleng. Sut, sut, mana? Mangké dumun yang dados antuk sampun séda. Iya. Wus tahun 2024 manten. Kan tahun 2024, aduh, sampun séda. Ilang suara bensin. Ya, wah, yang urus itu. Jani, kal pesuang suara aja, Bang, jani. Sing ngerti. Makin Bang suara. Suara, suara Tuan Prospek Pak Bupati. Eh, pokoknya suaranya si Pak Bupati. Pasti. Harus dong. Makanya tuh, boleh séda, Nen. Ini aku mau janji itu suaranya ke Bupati kayak niki séda tuh. Maka jani, Bang, suara. Terus. Lén gén séda kan nyemak kaé ngudiang ja kena tuh. Ngubuh kucit dadi, ngubuh sampi dadi, kririk dadi, bébék dadi. Ini lagi mati. Lén gén mati makanya. Cang demang aja tuh. Mas dulu Pak Bupati. Regina kelas-kelas niki ya dados tunas, mangda polih jaminan kesehatan. Udah kejap kan, Bu? Iya, cing alih. Gampang niki tuh. Yén ngomongné gumi di Gianyar makmur. Yang puniki icén kartu sehat tuh. Aja bos mantan tuh kartu niki kan aku. Sana boy mang beli di rong terus. Bangsa cang. Aduh. Eh, kéné lek ngawak tumbuh di Gianyar nah. Nggih. Eh, contohnya kén Pak Bupati, ngédéngé igel baris nomplok-nomplok nak sing lek apiné. Baris tabrak. Yén bener dot lakar melestarikan seni, sing kéné carané. Nggih, carané. Pengada bekal budal kén Ida Dané, igelné melanam. Nah. Édéngan di panggung, ada bekal budal kén Ida Dané. Lu bisa. Iya. Duh, ngéné. Lagu téh srengkat-srengkot tuh kéné. Sing tawang ki. Ngéné. Apa ranan? Eh, dini di panggung sing nyumadan bapa ranat. Eh, kéné nah. Yén dot bener lakar melestarikan seni, kéné pengelah tangkep, tangkis, agem. Oh. Undang mesti ngigel, mesti mau tangkep, Bro. Oke, Rumun. Yang ngigel mesti mau tangkep. Hah? Yang ngigel mesti mau tangkep. Tanang, tanang, tangkep, tangkis, sing dia nak mau tangkep, karanci. Dia mau tangkep dulu, polisi, dia ngigel. Oh, mari, mari. Baris. Baris. Boleh, nah. Sakit enak bolong. Nih, Bu. Jelema kal sing bisa ben pitan sing bisa. Yén ya uruk ngudu di. Pak, Pak. Bog. Ai. Hei. Ai, né bapis. Ya, dalu, dalu. Sal bapis bungut cie. Hei, ci, ci, ija ci mara, ija ci mara. Hah? Ci nyawang nyatuh-nyatuh nama kan ci. Yén uruk ongcang ci magedi. Ben pidan mau bener kal bisa kan nih. Kalau iya sih ngomong nang orang, ale bu ajin. Eh, ke sing demen aja baris. Eh, naik, oh demen naik. Oleh iki. Wow, ganti bisa. Cek semangat yang tinggal pada sini. Ganti bisa, ah, belajar. Lawan-lawan hidup ini kita ini. Terus, terus, terus. Ah. Oh.